Ndabaramukije amahoro y'Imana nshuti bagenzi. Nizera ko mumeze neza umwe wese ahari. Birashoboka ko hoba hari umuntu yibwira ngo ntaco ndi canke ngo ntaco mfise afatiye ku bigaragara, ariko uribesha. Woba uzi agaciro k'ubuzima ufise? Woba uzi abantu bifuza kugendagenda bitashobokeye uno munsi? Woba wibuka abari mu bitaro barimwo ivyuma bibafasha kugira bahumeke? Woba uzi ko hari abantu badashoboye kwikorera na kimwe batabafashije kubera indwara canke impanuka zitandukanye bagize? Ivyo bibazo vyose wovyiyumvira ko usanga hari impamvu nyinshi zotuma uha agaciro iyo ngabire y'ubuntu iruta izindi, ubuzima. Kuko ibindi vyose ugifise ubuzima birashoboka wobironka. Ariko nagira nkwibutse ko hariho abafise ivyo uririra bariko barabirirana. Ndabihanganishije, ni vyiza kubironka kuko turabikenera mu buzima bwa misi yose, ariko ntiwobigokera canke ngo bihahamire nk'uko umengo bitaraza canke utarabironka ntiwobaho. Ha agaciro ivyo ufise gusumba ivyo ubuze. Twige gushima, twige kunyurwa n'ivyo dufise, kuko nibwo bubasha bwo kwitegurira kwakira ivyo bitarashikako. Umutima ushima utuma uwaguhaye akongera. Bisigura ko kudashima ari kuzibira iyo biva. Wiyubare, witwararike kuronderana umwete kandi wihanganye gushika aho bizokundira ukavuga uti ndafise kimwe, bibiri canke birenga nokwishimira. Umva neza, ntibikubuze kugirira neza abandi ngo uriko uraziganya, naho ari vyiza. Ahubwo wibuke kubika aho bitaribwa n'inyenzi, witwararike kurima aho bidahera mw'ivu. Uri n'amatwi yumve. Rega igikorwa ciza cose ukoze, ukoreye umuvyeyi wawe, umubanyi wawe, umuvukanyi wawe canke inshuti yawe, uwo mukorana, uwo mwigana canke uwo musengera hamwe, kubw'urukundo uba ubivye, ariko ntubikore witoze kuzimbura naho Imana izoguhera. Kuko ntiwotanga ngo usumvye amaboko Imana. Ndaguteye intege, Imana ntiyaguhevye nkuko wovyiyumvira canke nkuko wovyibaza. Ntiyagusize wenyene, kuko n'Imana igufitiye imigambi myiza. N'ijambo ry'Imana rirabivuga neza muri Yeremiya 29 umurongo wa 11. Kuva utarabaho wari mu vyiyumviro vyayo, utitaye uko wavutse canke aho wavukiye, utitaye uko ubayeho canke uko wabayeho. Iragukunda kandi irakuzi. Ego, iragukunda kandi irakuzi. Niyo nkuru nziza ngufitiye kino gitondo. Irakwitayeho kandi irakubabaye. Ubimenye neza. Ndabashimiye kuntu mukomeje kubana natwe muri uru rugendo, mukomeze kudutera intege no kudufasha gushikana kure ubu butumwa tubasangiza iyo wumvise bwofasha abandi. Imana ibahezagire, turasubira vuba muri video ikurikira. Umunsi mwiza.